Qiviarfimmut siullermut tikilluaritsi. Nutaarsiassat tusartakkatta tunuliaqutaat imminnullu qanoq ataqatigiinnerat maani eqqartortissavarput, ungataaniit isigalugu. Unnuk manna pulaartigivakka Pavia Heilmann, Siumut sinnerlugu Naalakkersuisunut ilaasortaasimasoq, Royal Greenlandimi aqutsisunut peqataasimasoq, aammalu KNAPK-mi atorfeqarsimasoq. Kiisalu Kuupik V. Kleist, Inatsisartuni Folketingimilu ilaasortaasarsimasoq, kiisalu Naalakkersuisut siulittaasuattut atuuffeqarsimasoq. Tikilluaritsi. Qaammaterpaalunngortuni eqqartorneqartunut ilaavoq aalisarnermut inatsimmut allannguutissatut siunnersuut. Taannalu pilersaarutaavoq Inatsisartut novembarip 16-ianni oqaluuserissagaat. Inatsisissatut siunnersuutip imarisaa eqqartussanngilarput kisiannili pisup ingerlarnga sammissallutigu. Tassa Kuupik, Paviarallu ilissi taamanikkut naalakkersuinermut aamma akuusi 90-ikkunni. Illillu naalakkersuisunut ilaasortaallutit aamma aalisarnermut naalakkersuisuullutit. Taamaniuna susoqarami maannakkut aalisarnermut inatsisissatut, inatsisip massuma atuuttup pilersinneqarneranut aallaaviusut? Tassa pissutsit marluupput, siullermik sinerissap avataani aalisartut avataasiutit eqqarsaatigalugit 1970-ikkut aajartornerani 80-ikkullu ingerlanerani akuersissuterpassuarnik tunniussisoqarsimavoq. Tamatuma kingunerisaanik tassa aningaasarsiorneq eqqarsaatigalugu ingerlaniarnerat akit apparmata ajornartorsiorfiulersimavoq. Aammalu taarsersuiniarnera soorunami kalluarneqarsimavoq. Bankinut atorsimasut, ilaallu ISU-mut atorsimasut. Taava aamma tassami tamatungani eqqarsaatigissavarput aamma suliffippassuit tassani kalluarneqarmata aammalu landskassip akilaarutit eqqarsaatigalugit aamma pissarsisarnera. Taamaammat pingaarutilerujussuarmik aalisarneq inissisimasimavoq tamatuma kingunerisaanik suna tamarmi ajutoorluinnannginnerani aaqqissuussinissaa pisariaqarsimavoq. Tamatuma aamma 90-ikkut ingerlalernerani taamatukanneq sinerissap qanittuani rajarniarneq aamma eqqarsaatigalugu aaqqissuussinissaq pisariaqarsimavoq pissutigalugu aalisariutit nutaanngililersimapput, inuttaqarniarnerat ajornartorsiutaalersimavoq. Aningaasarsiornikkut ingerlanerat ajortumik aamma inissisimalersimavoq akilersugassaminnut malinnaaniarnerat ajornartorsiutaalerluni. Taamaammat aamma pisariaqarsimavoq sinerissap qanittuani aamma rajarniarneq eqqarsaatigalugu siullermik aaqqissuussinissaq, taamaalilluni sinneruttut ingerlaannarsinnaanissaat aningaasarsiorneq eqqarsaatigalugu ataqatigiissumik, taamaalilluni aamma suliffiit amerlasuut aamma nunamiittut annaanneqarsinnaassammata. Taamannalu pivoq 1990-ikkut qiteqqutinngormat. Tassa siunertarineqarsimavoq ajutuuittoqassanngippat taava naalakkersuinikkut aqutsinikkut akuliuttoqartariaqarsimavoq ilorraap tungaanut saatitsinissaq eqqarsaatigalugu. Tassa tamanna pinngitsoorneqarsinnaasimanngilaq, pisariaqarmat nunarput oqarnittut aningaasarsiornikkut aalisarneq pinngitsoorneqarsinnaanngimmat bloktilskud saniatigut aalisarneq tassaagami aningaasanik isaasitsiffiusoq nunatsinnut. Tassanilu aamma suliffiit toqqaannartumik attuumassuteqartut, toqqaannanngitsumillu attuumassuteqartut tassani aamma pineqarmata. Tassa imaannaanngitsorujussuarmik taamanikkut pisoqarsimavoq. Allannguisoqartariaqarnermik malitseqartumik. Sunaana siunertaasimasoq pingaarnerpaaq? Tassa imminut akilersinnaassutsip qaffassarneqarnissaa siunertaasimavoq. Aamma ukiorpassuarni ingerlavoq taanna uagut aamma 2000-ikkut ima ukiut qulit siulliit naajartornerani allaat taanna ingerlapparput. Ilaatigut takusinnaagatsigu soorlu angallatereersortut akornanni amerlasoorparujussuit isertittagaat appasittorujussuusut. Tassa aalisartuunerup saniatigut taava allamik suliffeqanngikkaanni isumaginninnikkut ikiorsiissutinik pisariaqartitsisoqartarluni. Taamaalillunilu kattussuunnissaq kajumissaarutigivarput aamma Paaviaqqap eqqaasaa avataasiutit ilaat piiarneqarput aalisarnerminngaanniit amerlavallaalersimasutut isigineqarlutik. Taamaalillunilu ila imminut akilersinnaassutsip qaffassarneqarnera siunertaallunilu aamma ingerlanneqarpoq. Ulluni makkunani siunertarineqartuni ima killormoortuanik oqartoqarsinnaavoq pisoqartoq. Ukiut kingulliit marlussuit imaluunniit pingasut missaat eqqarsaatigigaanni aalisarnermut akuersissut tusind pallillugit nutaat tunniunneqarsimapput, taamaalillunilu amerleriaqqittorujussuullutik aalisartut tassa aalisarnermut ingerlassaqarput. Tassa aalisarneqarsinnaasut, qaqinneqarsinnaasut, taakkunannga qaqitsisussat aamma amerlavallaaleraangata aningaasatigut ingerlatsineq soorunalimi aamma sunnerneqartarsimassaaq. Tassami ila aana sianigisassaq taamatut inatsisinni assigiinngitsutigut aaqqissuussiniarnermi. Ingerlareersut ukiorpassuarni aalisarnermut ingerlatsisimasut ilaneqarpata nutaanik. Taava ajutoortoqartillugu aamma qangarsuarli ingerlasut taakkua ilisimasanillu pigisaqarluartut aamma nassarlugit ammut nakkaaneqassammata. Taamaammat qanoq iliuusissat, inatsisinni allannguiniarnermi qanoq iliuusissat pingaaruteqarpoq peqqissaartumik suliaralugit ilusilersorneqarnissaat. Taava imaat aalisarnermut naalakkersuisoq aggustip 17-ianni tassa tusagassiortunik katersortitsivoq. Piffissaq taanna pisoqartorujussuuvoq tusarniaanermi akissuteqarsimasut kattuffiit amerlasuut isumaminnik saqqummiussipput. Isumaqatigiittoqanngilaq, taamanikkut aamma piffissaq taanna malugivarput. Qanoruuminngaanniit Nuno Isbosethseniminngaanniit Karl-Kristian Kruse apersorneqarluni ilaatigut ima oqarpoq. Aalisagartut taakkuutillugit isumaqarpunga inuiaqatigiinni pissarsissutigineqartarnera avammut niuernikkut massakkut qaffakkiartornera takorlooraanni. Selskabit ataasiakkaat isertikinnerulernerani taanna kinguneqarnera. Inuiaqatigiillu amerlanerit immaqa isertaqarnerani kinguneqartussaq. Avammut niuernitsigut neriuutigivara aamma politikkikkut siunertarivarput. Isertitat taamaannginnernissaa isumaqarpunga uani ajortorujussuanngortillunga oqallinneq. Inuiaqatigiit tamani oqinnerusumik iluaqutaanerusumillu aaqqissuussiniarneq isukkilersornera tulluanngitsoq. Karl-Kristian Kruse, aalisarnermut naalakkersuisoq uani oqarpoq, ima paasineqarsinnaasumik, aalisarnikkut sinneqartoorutit amerlanernik tutsinneqarnissaat aningaasatigut inuiaqatigiinnut landskarsimut naleqaraluarpalluunniit tassa eqqaamassavarput aamma saqqummiunneqartut ilagimmassuk. Inatsisissatut allannguutissatut siunnersuut minnerpaamik 183 millioner kroninik naleqarumaartut atorfilittat naatsorsorsimammassuk. Taanna tusarlugu ilissi qanoq isumaliorpisi, qanoq eqqarsarpisi, siuliani eqqartukkagut eqqarsaatigalugit? Una oqaaseqarneri ilaatigut imminut assortuupput ilaatigullu nutaanngilereerluni. Tassa ila akit nikikkaangata aamma soorunami isertitat aamma kalluarneqartarput. Uani oqarpoq politikkikkut siunertaralugu isertitat taamaaginnarnissaat. Kisianni tassa atorfilittai Karl-Kristian Krusep, naalakkersuisup aalisarnermut. Atorfilittai oqariartuuteqarput aaqqissuussineq naleqassasoq toqqaannartumik 183 millioninik. Taamaattumik imminut aamma taakku assortuupput, taamaattumik peqqissaarutaasumik suliarineqarsimasutut taaneqarsinnaagunanngilaq una inatsisissatut siunnersuut. Kupi, isumaqataavit? Tassami naalakkersuinikkut siunertarineqartoq imminut akerliuffigineqarsinnaanngilaq, inuiaqatigiinni pisuussutit naligiinnerusumik agguarneqarnissaannik siunertaqarpaluttumik oqalupput. Kisianni apeqqutaasoq unaavoq qanoq piviusorsiortiginersoq. Ila tusarniaanermi oqaasertaliussaq ilanngutereerlugit taanna 183 millioninik inuiaqatigiit annaasaqassasut minnerpaamik nalunaarutigineqareerpoq. Aamma una oqarpoq naalakkersuisuni siunertarivarput akit avammut tuniniaanermi isertitat taamaaginnassasut. Kisianni nunatsinni naalakkersuisoq qanorluunniit pikkoritsigigaluarunik nunarsuarmi akigitinneqartunik sunniutigisinnaasaa annikitsuaraarakasiuvoq. Tassa oqartoqarsinnaanngilaq naalakkersuinikkut siunertarineqartut akit allanngussanngitsut taamaaginnassasut, taamaattoqarsinnaannginnami. Tassami aqukkusunnaraluaqaat akit nunarsuarmi akigitinneqartut, kisianni nalunngilarput tamatta taamaattoqanngitsoq. Kiamuku akit aalajangertaraat sumiissut qanoq inissisimassanersut? Tassa soorunami pisisartut tassa taakkuupput aalajangeqataalluinnartartut. Aammami aalisakkat taakku eqqarsaatigineqarmata uani qanoq amerlatigisut avammut tuniniarneqarpat. Amerlappata taava akitigut appartoqarsinnaanera qularutissaasannginnami ikiliartortillugillu akit qaffakkiartortarlutik. Tassa uagut uagutsinninngaanniit nunatsinninngaanniit sunneruminaapput akit qanoq inissisimajumaarnersut. Oqaruni minnerpaamik 183 millioninit inatsisissatut siunnersuut taanna malitseqarumaartoq naleqartussatut. Soorlu aamma illuatungaani tikkuarneqarsinnaasussaassagaluartoq aningaasat tamakku suminngaanniit aaneqassanersut allaminngaanniit matussutissatut. Uani ila aalisarneq tassa nunatsinni finanslovimik ataqatigiissitsisoq, Danmarkimi naalagaaffiininngaanniit bloktilskudit pissarsiariartakkit saniatigut. Isumaqatigaa Kuupik ila siunertaq ajunngikkaluarpoq siaruarterinissaa kisianni aalisarnerup nunatsinni inuiaqatigiit iluani aningaasarsiornikkut suliffeqarniarnikkullu avammullu niuerneq eqqarsaatigalugu taama pingaaruteqartigisumik inissisimatillugu. Taava pingaaruteqarpoq allannguiniarnermi maluginiassallugit suut kalluarneqassanersut. Taamatut saqqummiiniaraanni ilissi marluullusi naalakkersuinermut akuunikuuvusi inatsisissatut siunnersuutit amerlassagunarput saqqummiuttarsimasasi. Saqqummiinialeraangassi taamanikkut qanoq iliortarpisi, qanoq eqqaamavisiuk? Tassami inatsisiliorneq, suna pingaarnerusarpa? Piffissami sivisuumi ingerlanneqartarpoq ila naalakkersuinikkut siunertat pisinnarlugit, naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissinnarlugit taava atorfilittat suliakkerneqartarput siunnersuusioritsi. Siunnersuusia naammagileraanni taava tusarniaassutigineqassooq. Tusarniaanermi akissutit pissarsiarineqartut ilanngullugit misissuataarneqassapput, allannguisoqarnissaa pisariaqarpoq taamaaliortoqassooq. Taavalu Inatsisartuni taava saqqummiunneqassalluni. Uani pisumi isumaqarpunga oqaaseqaateqartut isumaqatigiittupilorujussuullutik oqartut tusarniaanermi saqqummiussimasatik tusaaneqanngitsut. Aammalu akulerunneqarnertik annikippallaarujussuartoq. Taamaalillunilu ila iligiittanngikkaluartulluunniit, soorlu KNAPK eqqarsaatigalugu Sulisitut Kattuffianninngaanniit allarpassuillu assigiimmik nalunaarutigivaat inatsit una ima pingaaruteqartigaaq tamatta inooqataaffigisinnaasatsinnik inerneqartariaqaraluarluni oqaloqatigineqarusuppugut, sunniuteqarusuppugut. Tassanilu isumaqarpunga uani maluginiagassat annertunerpaartarigaat qanoq inatsisissatut siunnersuutip imaluunniit allannguutissatut siunnersuutip suliarineqarnerata ingerlasimanera aammalu akuleruttariaqaraluartut misigisimanerat naammattumik akulerunneqaratik. Pavia, tamanna naalakkersuisuunerpit nalaani pilersitseqataavutit aalisarnermut siunnersuisoqatigiinnik. Taakkuukkua tusarniaanermi tusarniaanerit aqqutigalugit peqataatitsisarneq sumiguna pingaaruteqartoq? Sumiguna pingaarutilik? Tassa nunatsinni demokratiskisumik ingerlatsineq atorparput. Taamaalilluni tassa sinniisussavut Inatsisartuni qinersinikut toqqartarpagut. Taassuma saniatigut taamatut aaqqissuussisimanitsinni aaqqissuussinerup ilagivaa tusarniaasarnerit. Taavalu taamanikkut aamma tusarniaaneq pingaaruteqarmat aalisarnermut siunnersuisoqatigiit pilersinneqarput. Inatsisissani qanoq iliuusissani, nutarterinissani, siulliullugu taakku tusarniarneqartarput. Tamatuma kingornatigut taakkua oqaaseqaataat tunngavigalugu ilusilersueqqaarluni tusarniaaneq ilivitsuusoq ingerlanneqartarpoq. Tassa tamakkiinnerusumik demokratiskimik ingerlatsinerup tunngavii. Tassa tusarniaaffigisartakkat kattuffiit allallu tusarniaaffigineqartarput siunnersuummut uunga suut taperserneqarsinnaappat suullu allanngortinneqarsinnaappat. Tassa demokrati tamakkiinnerusumik atuutissaa taamatut ingerlasoqarpoq. Tassa Inatsisartut ukianerani ataatsimiinnissaat ammarlugu ammaanersiornermi naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen oqalugiarpoq, oqarporlu naalakkersuisut pisussaaffeqartut Qeqertarsuup Tunuani aalisarnerlu ataatsimut isigalugu nutaamik aqutseriaaseqarnissamik isumaliuseqarnissamut. Atagu september 25-anni Qanoruumi ilanngussaq takulaariartigu naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip oqalugiarnermini oqaasiinut Karl-Kristian Kruse imatut oqaaseqartoq. Tassa soorunami taama isikkulinik oqallittoqassapput oqaloqataaffigissavara kisianni naatsorsuutigaara aalajangisimasakka taakku illersorumaarlugit. Kim Kielsen oqassagaluarpat biologit innersuussut taamalissavarput. Naatsorsuutiginngilara taanna Naalakkersuinikkut tamakkiisumik malinneqarsinnaassasoq. Uani takuarput Karl-Kristian Krusep oqariartuutigisaa, Kim Kielsenip oqariartuutigisaani soorluuna allaanerusoq, qanoq isumaliorpisi, isumaqatigiinngippasipput uani paatsoorsimanngikkuma, naaperiarsinnaassappat siullermik apeqqutigerusuttara tassa. Naapittariaqarput. Uani aalisarneq ila siuliani eqqartukkatigut nunatsinni inissisimanera pingaaruteqarluinnarpoq. Taamaattumillu naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutertik aamma qiviartariaqarpaat siullermik. Taavalu aappassaanik naalakkersuisut siulittaasuat aalisarnermullu naalakkersuisoq oqaloqatigiittariaqarput, uani kalluarneqarput aalisartut tunisassiortup nunami. Taamaattumillu nalorninermik pilersitsisoqarpoq. Aamma taannaannaanngilaq. Tassa aamma qinersisartut uani kalluarneqarput. Qinersisartut qanoq isumaqassappat politikerit partiiqatigiit pingaartumik naalakkersuisooqatigiit imminut assortuuttumik avammut nalunaaruteqarnerat. Taanna politikerinut tatiginninnermik innarliisussaavoq qularutissaanngitsoq. Kinaana pilliuteqartoqartariaqarpasimammi ila uani naalakkersuisooqatigiit iluani? Pilliuteqartussaq ataasiinnaavoq tassa naalakkersuisut siulittaasuat tassaavoq pingaarnermik umiarsuup qaavani aquttoq, toqarikkamik aalajangiisartoq, aalajangiisussarlu. Taamaattumik Karl-Kristian uani aalisarnermut naalakkersuisoq siulittaasuminik oqaloqatiginnittariaqarpoq taannalu qaangerlugu alloriaqqillutillu. Tassami inatsisissatut siunnersuut una allannguutissatut siunnersuut suli qaqinneqanngilaq, suli oqaluuserineqanngilaq. Taamaattumillu naatsorsuutigisariaqarparput piffissami aggersumi aamma oqaluuserineqassaaq aammalu immaqa isumaqatigiinngissutigineqarluni. Qanoq pingaaruteqartigiva naalakkersuisut siulittaasuat Karl-Kristian Kruselu isumaqatigiinnissaat? Tassa ila ataatsimut isigalugu tamarmik suliap uani toriitsumik taamatut oqaatigisariaqarpoq. Toriitsumik saqqummersinneqarpoq. Suli naammassineqanngitsoq. Aamma nammineq taanna nassuerutigivaat. Suli naammassineqanngitsoq avammut saqqummiunneqarpoq tusarniaatigineqarluni. Kingulerisinnaasat aningaasarsiornikkut aamma iluamik tunngaviusut kisitsinermi aamma saqqummiunneqanngillat. Taamaakkami suliassarujussuuvoq taamaattumik uanga nammineq qularaara 16-ianni novembarip siullermeerluni saqqummiunneqarnissaa. Kuuppi. Misilittakkut tunngavigalugit. Aa. Ilimagivallaanngilat, Kuuppi naatsorsuutigisinnaavarput taamatut tusakkagut assigiinngitsigisimasup isigereerlutigit. Novembarip 16-ianni piviusorsiornerluni inatsimut allannguutissatut siunnersuutit qaqinneqarnissaa. Suna inisseqqaartariaqarpaat? Soorunalimi qularutissaanngilluinnartumik inatsit taama pingaaruteqartigisoq Paaviaqqap eqqartuineratuut, naalakkersuisut ilisimasariaqarpaat suna siunnerfiginerlugu ataatsimoorlutik. Aamma naluara soorunami isumaqatigiissimasinnaapput assigiinngitsunik saqqummerniarlutik. Ulloq taanna Inatsisartut ammarneqarnerata nalaani kisianni ilimagivallaanngilaq. Novembarip 16-ianni ullormi ataatsimiiffimmi kingullermi siullermeerlugu inatsisissatut siunnersuut saqqummiunneqarpat. Taava tassa uannut imatut isumaqarpoq. Taava ilumut naammassineqassanersoq qinigaaffimmi uani nalorninarsivoq. Aappaagu pinngitsoorata qinersiussaavugut. Qinersisoqaraangallu Inatsisartunut siunnersuutit suliaasimasut tamarmik kivisarput tassa atorunnaarsinneqartarput Inatsisartullu nutaat naalakkersuisullu nutaat aallaqqaataani aallartittarlutik. Taamaammat ullormut kingullermut inissinneqarsimanera soorunalimi eqqarsarnarpoq. Ilumut naalakkersuisut naatsorsuutigivinneraat upernaaq ingerlanerani naammassisinnaassallugu imaluunniit imaannersoq oqaaseqaatigineqartut ima sakkortutigisut aammalu naammassineqanngitsut ima annertutigisut allaat ajunnginnerussasoq immaqa naammassinngitsuuinnaraanni inatsisissatut siunnersuut qinigaaffimmi uani. Taamatut ilioraanni taava nalornisitsineq anneruleriataarsinnaava? Paaviaaraq. Nalornineq akunnitsinni malinnaasut aamma inuiaat iluanni. Aammalumi politikerit akornanni malunnarpoq annertuusoq. Aamma taamaattumillu annertuneraleqqissinnaanera apeqqutaavoq. Yes, annertoorujussuuvoq nalornineq. Tassalu uani pineqarpoq ila Qallunaat Nunaata ukiumoortumik tapiissutigisartagaata saniatigut nunatta aningaasaqarnerani napatitsisut aappaatissalu aalisakkanik avammut niuernitsigut isaatitsinitsigut aningaasat aamma taakkununnga pissarsiarisartagit. Nalornineq taanna akissaqartinnerparput. Akissaqartinngilluinnarpoq pissutigalugu aalisarnerup ingerlanneqartarnerani pingaaruteqarluinnarpoq nalorninaatsumik siunertaqarluni ingerlanissaq. Inuiattut kalluagaasut aalisarnerup ingerlanneqarnerani amerlaqaat. Imaluunniit pingaaruteqarpoq qitiulluinnartumik bloktilskudip saniatigut. Taamaammat sianigisassaavoq naalakkersuinermi ingerlatsinermi aningaasarsiorfiit pingaarutillit annerpaartaasa ilaat torersumik eqqissisimanartumillu aammalu pingaartumik una demokratiskiusumik ingerlatsiviusumik tusarniartakkat tusaallugit aamma ilusilersuinissaq. Naalakkersuisut naalakkersuisuusarput, naalakkersuisooqatigiit, issiaqatigiittarput, oqaloqatigiittarput, isumaqatiginninniartarput. Ilissi tassani nerrivimmereernikuuassi, isumaqatigiinngitsoq soorunalimi uani taassuma iluani pinngitsoorneqarsinnaagunanngilaq inuit assigiinngitsuugatta. Isumaqatigiinngittoqaraangat taava sunaana pingaarnerpaagisartoq pinngitsoortissallugu? Soorunami isumaqatigiinngittoqartarpoq aamma inissaqartariaqarpoq suleqatigiit akornanni ila isummanik nalimmassaaneq, naapigiaaneq, suna pitsaanerua, imaaliorutta, imaaliorutta-luunniit. Taanna pinngitsoorani oqallinneq aqqusaartariaqarpoq. Aamma ilaanni iluaqutaasartupilussuuvoq isumaqatigiinngittoqalaaraangat taava siunnersuut pitsaaninngortarami ila isummat allat takkussuunnerisa pitsaaninngortittarpaa siunnersuusiaq. Kisianni uani eqqaamaneqartussat allat ilagivaat, makkua pisut, pipput, akigissaartitsinerup nalaani. Avammut tuniniaanitsinni akit qaffasissut aalisakkanik tamangajanik qalerualinnilu takussaapput. Taamaalillunilu ila soorlu akuersissutinik nutaanik tunniussisinnaaneq ajornanngitsutut isikkoqarluni aammalu akuersissutinik pissarsisut periarfissaqarlutik isertitaqarnissaminnik naammaginakannersinnaasunik ilaat. Tamakkua allanngorataannaapput. Ja akit aqussinnaanngisagut taakkua allanngorartorujorujussuusarput. Taamaalillunilu aallaavigineqartoq inatsisissap allannguutissaasa suliarineqarnerata nalaani pissutsit allat allanngorataannaapput imaalitsiaannaq taamaalillunilu mianernartumik pulasoqassalluni atugassarititaasut allanngorpata. Tassani naalakkersuisooqatigiit nalorninanngitsumik aamma siunnerfiit ersarissut isumaqatigiissutigalugit avammut saqqummertariaqarput. Aamma aalisarnermi aningaasarparparujorujussuit pineqarput. Tamakkualu ilarparujussuit attartugaapput aningaasaliisartuninngaanniit, imaluunniit bankininngaanniit. Tassaniippoq aamma tatigineqarneq aningaasaliiqataasimasuninngaanniit. Taakkua naatsorsuutigisinnaasariaqarpaat minnerpaamik atugassarititaasut ajorseriannginnissaat pissutigalugu aningaasat attartortinnikuusatik aamma utertikkusukkamikkit. Ila imaaleriasaassagaluarpat soorlu 2009-mi ottekkunni pisoqartoq akiliisinnaajunnaartoqariasaartoq imaluunniit aningaasaliisartut ernumalerlutik attartortinnikuusatik utertinniarlugit ilungersulerpata. Taava nakkaassinnaaneq qanittuararsuanngussaaq. Ilissi massakkut avataaniippusi, avataaninngaanniit isigivassi. Qanoq siunnersorusuppisi? Una eqqarsaatigalugu aalisarnikkut, aalisarneq pingaarutilerujussuuvoq inuiaqatigiit aningaasaqarneranut. Qanoq siunnersorusussinnaavisigit torrallaanissaannut imaluunniit pitsaanerusumik immaqa saqqummiussinnaanissaannut, nalorninannginnerusumik saqqummiussinissaannut? Kuupi oqaatigisaa kingulliit ilumoorluinnarpoq. Siunnersuut aana siunnersuutigisinnaasara uanga. Isumaqatigiissutaat 2016-imi 2018-imi naalakkersuisooqatigiit. Pitsaalluinnartunik imaqarpoq. Aalisarneq aamma eqqarsaatigalugu. Aamma aningaasaliisartut eqqarsaatigalugit tutsuiginarpasittorujussuarmik isikkoqarpoq. Tassani allaqqasoqarpoq aalisarneq eqqarsaatigalugu aamma aningaasarsiorneq siuarsarneqassasoq. Uanili siunnersuuteqarnermi aningaasarsiorneq kinguariartortussanngorlugu aaqqissuisoqarsinnaanerani ulorianartumik inissisimasoqarpoq. Tassa imaappa siunnersuut itisilinngikkaluarlutigu takujuminaatsipparsi allannguutissatut siunnersuut pitsaaquteqarnersoq? Tassami uani ima immaqa itinerusumik iserfigivallaanngikkaluarlugit pisariaqavissorpoq aaqqiissutissat nassaarissallugu amerlanerpaat inooqataaffigisinnaasaat. Imaanngilaq kikkut tamarmik taava hurraartuullutillu ila kingorna pissasoq. Kisianni pisariaqavissorpoq illuatungerisat aammalu isornartorsiuisut oqaloqatiginissaat suullu allanngortinneqarnissaat paasiniarneqarluni. Aamma soorlu paasereerparput, aamma tusareerparput, aningaasarsiornikkut kingunerisassaannik naatsorsuinerit, aalisarnermut naalakkersuisoqarfimmigooq pigineqareersut. Taakkua saqqummiunneqarusussimanngitsut, naluara ulloq manna saqqummiutereerneqarsimanersoq taanna maluginianngilara. Kisianni taamaattoqassappat aalajangiinissamut toqqamavissaq ilarujussua, tassaniippoq soorunalimi. Aningaasarsiornikkut kingunissai imaaliorutta qanoq ittuussappat. Taakkua minnerpaamik susassaqartut ilisimasariaqarpaat, takusinnaasariaqarpaat. Aamma minnerunngitsumik Inatsisartuni ilaasortat naggataatigut aalajangiisussat. Ilisimasariaqarpaat, una siunnersuut akuerissagutsigu itigartissagutsiguluunniit. Taava qanoq kinguneqassava aningaasatigut? Pavia, takusaqarsinnaavit illit siunnersuutissat, allannguutissatut siunnersuutit pitsaaqutaannik? Una eqqaamassavarput ila una uteqattaaraluarpara kisianni tassa pingaaruteqarpoq aalisarneq inuiannut kalaallinut aningaasaqarnikkut suliffissarpassuartigullu sunniuttarmat, qanoq iliornerit kukkuppata sunniunnerlussaaq, pitsaasumik aaqqiisoqarpoq sunniulluassaaq. Taamaallaat uanga siunnersuutigisinnaasara tassa taannaavoq, naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutertik attuaqqilaariarlugu taava suliassartik inaarsassagaat KP-oqarneratut akisussaassaapput Inatsisartut akuersigunik taamatut isikkoqartillugu taannalu ulorianartumik tassa siunertaqartumik taaneqarsinnaavoq. Tassa naggataata tungaatigut oqaloqatigeeqqilaartariaqarunarput avataani isigalugu ungasiani isigalugit, soorluna matullugu immaqa oqaloqatigeeqqilaartariaqassassut. Tassa Naalakkersuisut siulittaasuat aalisarnermut naalakkersuisut taavalu naalakkersuisooqatigiit Inatsisartuni saqqummiininnginnerminni oqaloqatigeeqqaalaartariaqarput. Ilumut Naalakkersuisut Inatsisartuni saqqummiissagunik matuma ukiaq manna. Tassa november 16-ianut inississimagunikku imaassinnaavoq imminnut periarfissalerniarlutik taamatut oqaluuserisassat ullormut kingullermut inissisimagaat. Tassami siunnersuissaguma taava piffissaq atorneqartariaqassooq makkua nalornissutaasut qulaajassallutik, naatsorsuisimanerit tunuliaqutaasut aalajangiisussanut paasitissallugit taavalu susassaqartorpassuit assigiinngitsut qanimut oqaloqatigalugit, ammasumik sunaana siunertarigipput, imaaliorutta suna pissava, taava naggataatigut ila isumaqatigiikannerluni taama oqarusuppunga. Upperinngilara tamarmik suna tamaat isumaqatigiissutigalugu naammassisinnaassagaat. Kisianni isumaqatigiikannersumik inerniliisinnaagunik taava ajunngitsumik aallariassaaq. Tassalu Qiviarfik siulleq aallakaatinneqartoq tamaanga killeqarpoq. Qujanaq malinnaagassi, qujanarlu. Takoqqissaagut tulliani ataasinngorpat tamaani.